Чурхи агазуға әжізене қадірлесіне, патшалық пулыжывы күмілі шыны ергезене сүтсе явреш. Елжік тарихинже ялхужалық министрі Сергей Артамонов ерцы бұраган правительство комиссии бүлжі. Он ежінже терлі ведомство пүшлігізем. Ушкынзене пайланза везем районды вон вежі хужалыға жетсе көрджеш. Комиссия бірле Екатерина Фоминада шуладухря. Рассвет кооперативра хире паян дезень паян духма булдараща. Шурхи агана и бер кергунне хадерленме бушлана. Калаза барать хужалых ердюжи Юрий Мясников ханазене техника паркне кадартна май. Сюрезем бесейл казене трактор комбайна уйхире жезем вышлензенех юзаза упрамалартна. Егебенде жирымыш шулда вун билік миллион, пөлдір вара вун миллион денгеліх ял хужалых машины зем дуянна. Тагак сенхерых процентне патшалых саплаштарна. Шенеде хватла техника на хужалых тербейли упраныне палыртре комиссия. Ытызенде шакна тебе хумала. Тере Сергей Артамонов министр. Меня гасынеде рассветра шутлаза хуна энде. Ул чыралы гектар перчеле тада біржайши культуру зембулеш. Шичырытла гектар жире вылы хабачы хадерлеме узугуреш. Паянхи гундыльне изен пирен шаржирым донны удобрени бур. Тада сагарын донны не укшине тюлезе хуна. Варлық сем пәдім варлық кондиционный. Ебір ытларах элитный варлық сене ақса туза елет бар. И паянхи гундыльне бір хужалыға выншиде донны суперэлитта урба варлыға изегілзе хуна. Пиренінде ағана дұқмада да только гербет систем гына жетмесе имжамзем. Үтті бұрди қадыр. Шурхи гун шулдалықтырандара теген каларышпа победа хужалықрада келешейші. Майрагалы шултравылық пуча пинде икширалла. Візене хелга жарма абат сахал маргерлі. Шуга жибе уда сенаш силас яндалашы гунда. Удобрение ильне, туртарсагна хумала укшине дюлене, унан топливо илзе хуну уже. Агана духма пирен шереп пинчуры гнаш. Ну, моих марда, а поголовье пиди пызык. Шамбада и бир основном весь только абат хадерлептер. Ферма шурчизене гундашине цех пыраща иртнежул икшир бушвали пару видидуна. Иги уихрачы клезалартна ана. Хужалых ердюжи Николай Головин савагана не шутне улчереши дерметель левдытны не більдерча. Чак шухаша комиссии пайдаши земде ырларич. Самахмай вылех черлихерчи деген зене подшалых тадерев гюреть. Кунберге ял хужалых предприятий зен ердюжи зембе, ял тарихи пушлых зембе иртерник анашлура самахпыча. Паянхигун шерешченне пашырхандараганы дузенчен пери хак семюсне. Хужалық сен тагагезен бұтларақ болайш, нүгінді патшалық прахмас негамада пілдерге жак программызын бұрдешлес, патшалық пұлыжуы болайд. Ну, калазақ бармы болайд, рентабельность перебір. Патшалық пұлыжуы жызыр паян, хужалық сен веш хақланды не була, рентабельность 0% паянхигун. То есть укшашлы зелемес про хужалықта патшалық пұлыжуы жызыр. А патшалық пұлыжуы не узу гураган сен хужалық сен. Водам цифрызем галабине. Взен в униги вуны же процент. А шамба кунда патшалыгын педем программизем мен болнизем вещи улач, хембегих льготный кредит сем не булач. Шуреве бедемлетне май комиссии пайдашисем кашни хын шугышне бельдерча. Хужалых сын варлыгы тасада стель шпех астардарах ишлемелле. Перен варлых Чуваш республикин же шиделикле. Паянхигуна утмылыге процент кондиционерларына. Кул педерхижен таныштарзан пазак сахалдарах, педер шитмил 20% чакы вғытра болна. Кондиционе премышларма шупша пибе. Шаңда шупшап ол тада чирзем эджетме барат. Шамба пирин на тазаты ворлахне тазадытмала. Чавын бада варлыға кергуннех тазатса хумасыне шерашей алхужалық центринчий специалистсем. Шурагене дуғазу менен пағалық нетерслі термерлі пергеде азы илдерчиш пухынны зене. Самахмай республика раял хужалық культуризен лаптыкне үстерзе бырашын. Кыжал шерулми пахчыжимыш ытларахлар цахварастылевля. Правительство комиссиен ушкыне Чуваш енре кашни районах шиде. Чак нашкалтель булузем тухшылда узылы булныне палырда шежерешченезем. Чуваш ингыларым вале Екатерина Фомина, Вадим Владимиров.